Di kadai limo tu, Pak, Jo. Dia urang mambangun itu lagi. Cuma lah, kalau lori lah kadang-kadang masuk. Lori anu, kerekel. Iya. Lori konkrek, eh, lori konkrek. Ndak, bukan jalannyo lo, dah ditar, ditar nak ini percuma. Oh. Sudah, ambiak rumah dah tu, terus. Hah? Sudah, ambiak rumah dah tu. Nyo ka kamari ko. Bah, manyudahnyo urang tu, tanah dibali dulu itu, padianyo tu. Kalau sempat taruih lah mai. Tu, ambiak apo je. Ini pun tengah malam. Jo Sahar lah tahu ko? Alah, tadi ya, lagi ka magrib tadi mau nelpon. Ya. Nyo biar macam pek lah, acara awak banyak kan, semua je kan. Mulai dulu, julo-julo lah, nanti lah. Iyo, jo, capek lah, jo, minggu. Kena jo, boy. Ada kena, ada tu lu, ya, kan, sangka dia. Ya, Honda tu kan. Kalau 15. Kalau alamat di Lorong Kalimusa, rancak. Lorong Kalimusa. Rancak pun ada. Papan itu. Rumah tu di dalam rumah tu. Disaring lo baliak nan pasti nan tu. Jadi, inyo masuak hospital kini tu, inyo masih bisa dirawat. Dirawat lah. Inyo ubat bara ko, yo? Di SKL kan, Mak? Hari tu tangah, anu, tangah lawak, dia lawak lebiah lalu. Pakai saraf. Oh, pakai saraf. Ya. Pakai saraf, pakai saraf. Kalau li, anu kan, macam lawak lagi tu. Jadi, kini awak bagantian, ya, walaupun nyo bagantian. Ya, awak nanti namo awak, ya. Ya, awak. Ini kan ada tipe. Nah. Gua awak, nyo. Itu mangek naiak. Iyo, sabulan duo. Kalau ado ubat kan lah bisa dilawan. Bisa. Kalau bisa deh. Tentunyo akan cek mato dengan cek kapalo tu sakali. Kalau baliak lamo, kalau kalua sinan. Batang uji sajo, payah awak. Bilo awak baliak-baliak hari besar. Iyo, tu je. Nah. Oh, iyo, hari besar awak baliak kan. Ambo pernah hari tu, ndak ado gayo Idul Fitri lah. Gayo. Oh, kita semula. Iyo, baliak. Kan ado dewan ka Padang, di Batam, kawan. 2 juta labiah. Itu ado. Iyo. Sabalun anu acara anu, ansua ko lo. Buliah agak tanang lo pamikiran. Terakhir baganti, ko deno tu. Ah, tu. Ansua nan ma ado ko lo, Pen? Ah, nan ma, Pen, kopi ko tanguli? Tanguli bagian ko. Tanguli ko rancak, kan, ya? Tamam. Hah? Kopi ko lah penting. Oh, kopi dulu, eh. Cubo ko tanguli ko dulu. Tanguli tamam lah, eh. Manga lo ka tahu, Pen? Ya, agiah ciciriang ko. Ciciriang tu, no. Ciciriang tu yo tanguli, rancak, no. Kalau namo ciciriang. Cicigin, nah. Tadi anak ko nyetir PSN ka Selatan. Kalau pelabuhan Majlis. Moto jo Serta. Jadi nyo pai PJ tadi mah. Layang doh kan. Lah, yang. Iya. Nyo ado pijik-pijik, bagian itu. Di pasar. Dia ngerti. Kalau mandu dekat rumah kan, Bang. Itu lah, pelabuhan. Oh, dekat ikan daro. Jadi, nyo baliak, jadi motor nak dompak dari lero kan. Hilang motor kan. Salam warahmatullahi. Nah, lah, diparapek tu. Buek, kena tarik, buek motor tu. Oh, ditarik majlis. Ndak ado peluper, ah? Apo, anu, unin lamo tu, dekloter. Iya. Jadi, lamo. Urang ko daripado en lah, tunggal lo ka serikat lain lah, labiah lah, kan. Tu, ai, lah, bukan namo, macam lah, kalau bali kan, tak ado masalah. Tibo-tibo tarik dek on sajo, kan. Tu tak ado kopi. Tu telepon lah kadai lah. Jadi, nyo teh namo kadai, yo? Nyo lon kadai. Lon kadai, kan. Lon kadai ko itu mah. Nyo kerek kalau urang lon kadai ko. Nah, jadi nyo bilo apo, ya itu nyo partamo buek tu memang yo nak, memang sakik namo, kopi nak kopi. Jadi pindah lah daripado Eon ka serikat lain, dek urang kadai ko. Jadi lah lapeh lah daripado Eon ko. Tibo-tibo ilang tarik dek Eon. Jadi takajuik lah ilang motor, ya kan. Jadi dak lewat motor. Bagus lah. Kena tarik. Kalau sampai ditarik dek Eon, dek Eon nan partamo. Nah, tapi nyo dulu, nan lamo tu nyo samo sudah. Jo Eon butangnyo kan, itu dek do masalah tu ditukar lah dek urang kadai tu, daripado Eon ka serikat lain, butang. Iya. Jadi tu yang lambek buek lo, coba lain langan, coba utang yang kadai tu, kan. Hilang, ya kan. Jadi, itu buek lambek tadi sabananyo. Apo ado, ya kan? Ambo di siko, Pen. Yalah, salah mua. Masalah buek report-report kawan lain ko ndak pernah. Kapatang ko lah. Lori ambo sadio parking. Di Honda de urang. Oh, dari si rumah ko ka sampai ka surau tu lori ambo ditundo, eh. Lori sadio tagak. Parking. Kuai langga tu mo. Mabuak, Bang. Tah mabuak bajalan, tah mo sampai pacah airbag, eh. Kaduo-duo, eh, kereta tu. Pacah airbag, eh, kereta. Sampai tetalo oto tu ndak bisa dulu yang mana. Oto second hand tu, ah. Yo kiro oto sport lah, laju. Urang lain ndak ado, dek nyo pakai airbag tu, yo. Tu, itu lo kancaknyo. Tu, ba lori je nak insuran kan? Bawa ka mangirim insurannyo. Mati lo, eh. Ndak awak ndak mati rotek doh, cuman awak bajak damai nyo. Ajak damai. Anu lori tu tempat salon. Masa tinggi sabalah rumah, ah. Agak ka Penjaya. Ah, sabalah suok di muko tu lah, lah ka tangah pompo. Biasonyo awak tu di CRF tu sama kuaik langga tu jo. Iko emang oto e sampai tatalo sakali kareta. Ah, kan sakali yo, yo. Muko, ah. Ya. Cincin ko, siko ko cincin riang. Aduh, siko. Dia siko, siko cincin riang, namonyo. Aduh, tahu baru tu. Pokoknyo lori den agama, lori den agama. Dan nak mau, nak satu hari tu, Mami. Awak sadang tagak nan kuaik. Kecuali sadang bajalan, kota tagak. Sadang lah, suku tigonyo. Lucu tu, tu, patarik lah. Buek rekod ka jinjang. Tu bodoh ni. Nyo agak lambek, Bos. Mano dia? Ah, ado duit cash, Bang, ah, duit tu. Masa di mana tu? Dia dah mampancakkan kan, Bos. Duo dia tu lah. Juperi ado, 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 naik. Dah sekarang ada, entah dia. Tanggal 29 bulan 4 ini. Lamo lah. Hah? Kamu lah, mah di bawah. Begitu aja. Kamu aja pun mah. Dia cenal lo mancaliak urang. Mangotor kakao. Kalau jauh-jauh tu balik itu lah boleh jadi mari. Saya dekat sebulan lewat rumah ni. Iya. Acara arisan, guys. Nah. Arisan Baringin. Persatuan Jambak Masjid Baringin. Kalau masalah ko, Awak 3 hari urang ka motong, awak tibo rumah. Acara tanggal bara? Acara 29 bulan 4. Oh, lamo tu. Iyo, kecek jo ko lai saminggu siap rayo kan. Ah, jo ambiak 15 ari rumah. 15 ari ambiak maso rumah. Masih tak? Duo, duo tak? Ah, itu dia. Ah, caliak lah lo. Ba, di Pakiriwan lo. Kok ndak bisa pulang, sorang. Yo, tagak. Tapi kita tahu ndak ada tong. Aura awak lo. Aura awak muncul. Iyo, boleh, Bang. Bang, itu kan peluncur. Dia awak memang begitu saja. Bajual lu dulu, Bang. Dulu kan Bang ni. Kon dalam tu, Bang. Jo, jo, beli, jo, beli. Di pelaan. Kiri kanan ada. Iyo. Duo, tigo, di kini. Iyo. Duo, tigo. Pokoknyo nan dia urang nan dia ambiak, nan dia ambiak merah. Ah, merah, merah. Nah, pedik. Duo. Ah, mangko dalam tu untuk membincangkan untuk setaruihnyo, supayo, kalau nanti sesuai awak akan ditaruihkan julo awak taruih, eh. Limo, ndak salah, bana? Anam jo kini. Nyo dulu kalawi dulu itu dah. Iyo. Bulan 3 awak cuti. Ini yang ado dulu. Bulan 3 awak cuti. Oh, iyo. Oh, kalawi tu kan ado dulu. Iyo. Limo ado lagi ni. Cuman inyo partamo. Tuangku namonyo. Iyo, dulu tuangku sampai, sampai duo tigo trip deh, Bang. Bantu deh. Abang banyak dia tu. Yang merah tu, tu nama dia. Ah, ambil yang mana? Ah, tolak aja tu. Ah, jelas. Yang ni ciek gini, nak? Iyo, gini, gini. Ah, gini ni. Ada siang naik dari tangan, tak? Iyo. Iyo, pangkuan dia, eh. Iyo, ado pangkuan. Lah, duo urang, duo. Iyo, duo. Itu pisang. Berarti mau pasang apa? Bukan. Oh, iyo, iyo. Iyo, ada yang mau buat pisang, ah. Iyo. Iyo. Saril. Bang, le pisang. Eh, magai tu, ya. Iyolah, namo lah. Hah? Namo lah. Sana, sana. Agaknyo, Ah. Ini, ini. Lain kali, kau lah baru. Bukan. Nanti pas nanti. Apa? Nyo si Mansurman itu nyo. Iyo. Ah, si Mansurman tu kenduri kendaraan di Dewan tu nyo. Iyo, Mansurman. Iyo. Hari anu, telepon ke, iyo, dia informasi. Kan, kalau apa tu macam dia di Pedong, KBJP, ado lah list kenduri. Ini bulan 8 tu ado. Ah, ayo, caliak lo. Pokoknyo mintak lo dakek anu nyo ko. Dakek kenduri kendaraan, dakek sikit sajo pun tahu, ataupun berlahatnyo ado deh. Kadang-kadang lah pinasuannyo kalau ndak ado. Lah, lah se. 6 bulan lah. 10 tahun ni. Boleh nak. 10 tahun lah. Hari kan ada di Alek pulo je bulan 6 tangan. Mana Alek? Alek sia? Ndak, pulo bulan, pulo bulan kini. Ah, bulan 1 ko aja, Jo. Tanggal 26. Tanggal 26, Lek. Tanggal 26. Tanggal 26, Lek. Bulan ini kan? Ya, bulan 1. Alek bulan 6 pulo. Lah, tu nan acik lai. Acik lai tu. Kau nan. Ya, dah, kau dah dulu, cara cucu ni kau. Iya. Iya. Bulan 6 itu. Bulan 6. Itu tu, Alek bulan 6, seminggu aja. Iya. Nah, bulan 6 Alek pulo, tanggal berapa tu? Tu mula tahu lah tu, mula tu. Anak Simi. Iyo, anak Padang Ulang, eh. Ya, kalau anak iko ko anak tinggi, eh. Tu nyo anak mundang, ah. Dia kalau nyetung, eh, apanya, bulan 8 tu minggu, 4 minggu. Hanyo, hitung lah. Ampek hari nyo bulan 8 tu, kita hitung. Minggu partamo, kaduo, katigo, kaampek. Ha. Hah? Kalau lah confirm tu bulan 8 tu, ah, buliah pai ka dewan samo si Denny, samo urang buliah nyo. Yo, bayo ko. Athena, apa jo ko? Mamak dalam. Iya. Iya, si Pen. Tapi dah lulus. Itu. Nah, awak mah, anu, manyalo, eh. Yo, ko tiok baliak kan nyo ado tatulis di senarai di sinan. Sanduik nan salah bulan 8 tu lo, Lek, mah. Daun duit. Duit ambah, ya. Di ma, Dewan, dewan, dewan. Yo, caliak lo lah, bulan minggu bara, nyo minggu ya, tanggal, ya. Ampek nyo dalam bulan tu. Dalam sabulan nyo ampek. Ah, 4 minggu nyo. 4 minggu tu bisa. Digalecian apa nanti? Kan lagi ampek. Tenang, ada, kan di dewan kan ado senarai tu. Nyo lah ado senarai. Namo-namo urang nan ka baliak tu lah ado. Ah, bara anu lah lo, barapek lah ko nyo. Nyo Sutan, bagi, suami kau, amak kau, adiak-adiak, si Pen. Ah, tu rencana lah tu. Nanti ya jumpa lah. Kalau Denny jodoh kan, nanti awak ka dewan. Oh, si Pen. Indo tu kopi ah. Ini. Kopi ke Indo tu? Itu tambah manih, eh. Jadi, bisuak tu masih awak namo tu? Masih Ben? Masih Depi je. Depi nah. Masih Depi je. Oh. Bincangan tu, Mas Depi. Iyo tu ndak tantu dek awak tu. Kau tu nak pulang, iyo tu ndak takana, eh. Iyo. Dek bincangan, Mas Depi taan. Kalau babincangnyo lah, duo lah. Ada pandainyo lah tu, kan. Iyo, tu. Tenang lah. Iyo, tu keluar. Mas Bet iyo lo, Mas Depi iyo lo, nanti baa kandak lo, nak minum, maksud dia, dia balik kan. Iyo. Kan duo-duo, iyo, nan ma ka pai? Ah, kan tu, tu, tu. Awak ndak baga dah. Koli panah, koli kami, awak ndak baga, bagi duo. Iyo. Dalam duo kan. Itu dia. Mak soalnyo. Hah? Pulang pada agama tu, eh? Nak sangat sampai itu ya, sup. Apo dia jawab tadi perbincangan awaknyo? Hasil itu soalnyo. Doa balik. Banyak ukur tu boleh. Dia laki ukur tibo kan. Kalau lah tibo itu, alhamdulillah, lah kan dia. Ah, anu aja. Sedang titiang na awak. Ini. Hah? Les Judarak ko, kalau ado di siko, di siko dek urang, kalau ado di siko, ndak ado, itu di grup ya lah kan. Iyo, nyo lah, iyo, macam biaso tu. Iyo. Awak kini ko lah pemberitahuan, jadi awak kini ko Ya, kini awak kan lah diumuman tu. Ah. Kalau lah diumuman tu, awak abu-abu lah les. Ah, dibuek les tu, Mas. Iyo. Kadang-kadang nyo kan. Jadi kalau nak muih kan lah, jadi awak pai tanggal apo balik. Iyo. Gitu. Macam biaso awak kan, selain depo awak kan pungo, tapi kalau lah nyo ka grup tu, eh. Iyo. Iyolah. Jadi macam mana, iyo, nama nan kami sih, nak buka lah. Iyo. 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 Keluar lah les itu di grup. Jangan batahu, eh, lah. Batahu, yo, gak pegang. Iyo. Yo, laki-laki dia, boy, yang boy, apa, apa,